à tous et bienvenue sur Piment TV, canalaustral.tv aussi, et bienvenue dans cette émission qui appelle Koz pou nou. Oui, parce que Koz pou nou, dopi in bonpé zané, i koz, i koz, i koz, i koz, i arèt pa, in. Sé in pé parèy in boug i marsh bonpé, mé i arèt pa, mé i fo pa fé de la pub pou li, in. Mé nout boug, sa, bann demoun in pé Sint-Ann, i koné, in, boug la, in. Ébin, dan lémisyon Koz pou nou, nou koz bonpé dopi dé zané. Nou koz bonpé avèk in pakèt d'artis, d'artis ki nou vien, bien entendu, de l'île de la Réunion, mais pas que, aussi des artistes qui nous viennent de l'océan Indien. Aujourd'hui, l'artiste que l'on reçoit, que dis-je, nous, il vient de l'ouest de l'île de la Réunion. Enfin, peut-être mi tronp in ti pé, peut-être entre-temps li la déménazé, pa di amoin rien, mais en tout cas, li lé la avèk nou. Zot i koné bien parske i s'agit d'Emmanuelle Livara. Alors, Jean-Claude. Bonjour, Emmanuelle. Bah, écoute, bah, lé la. Lé la. Kontan d'èt la. Ou la pa déménazé ? Ma pa déménazé, mé Kanal Austral, Piment TV la déménazé. Ah, nou la déménazé. É sa i fé plézir parske, bin, lé gran, lé zoli, lé cool. I fé plézir parske ou la pran du tan pou trouv ousa té lé. Sa mèm. Sa mèm, sa mèm, mi koné. Ouais, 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 ouais. Ma di aou, ou la trouv in ti kiosk blé dovan laba. Apré, na mon tèt a lantré parske sur les publicités de Case Créole, toultan na ma tèt desi. Bah oui, bah oui. Paré ke sé ma tèt ki fé vann lé mézon. I paré, i paré. I paré, i paré. Mé sof sé pa moin ki abit dan lé mézon ke mi vann, in. Ah, ok. Oui. Emmanuelle Livara. Oui, Jean-Claude, di amoin. Alor, si ou lé la, Emmanuelle, dan lémisyon i apèl Koz pou nou, sé parske nou sa kozé, bien entendu, mé parske out aktialité mizikal lé kan mèm asé sharzé sé dernié tan, non ? Té, mon abé batay, i sobat, épi voilà. Sobat, in. Avèk in klip ke ou la sorti la, dernièrman, la, an novanm, la, Èk ou. Le clip s'appelle Èk ou, il a été réalisé par Manimal. Par Manimal, ki, in ti koukou a Manimal, parske li la anvoy amoin in ti mésaz, li la di amoin konmsa, Jean-Claude, mi rovien la, mé ankor su le ma. Parske a in moman doné, li lavé arèt in ti pé é tousa. Oui, bin, ou koné, partir pou mié revenir. Voilà, li lavé prévni amoin kan li lavé arété, é la, li la prévni amoin kan li rovien. Lé gayar. Ah, i fé plézir. In ? É pi, bin, Èk ou, i fé parti de l'un des titres de mon nouvel album. Il s'appelle Mon Linivèr. Ouais, ouais. C'est, on va dire, un travail d'équipe. Èk ou, la été, ben, le compositeur, c'est Mathieu Gauvin, mais arrangement Gérard Louis. D'accord. Donc, sur l'album Mon Linivèr, ma fé an sort d'être en force, en équipe, de travailler avec les mêmes personnes et les nouvelles personnes. D'accord, d'accord, d'accord. Oui. É la, ou la pran rienk se morso-la, Èk ou, na pa mal de morso. É sak la fé plézir amoin, sé ke ou lé in ti pé, on peut pas dire ça, caméléon, caméléon i shanj de koulèr, mé ou shanj de voi in ti pé, ouais. Ben, c'est-à-dire, ou pas du séga, oui, lé vré, de l'R&B, non ? Ouais, mé bon. Ben, la mizik lé universelle, en fait. Bien sûr. Donc, après, moin, mi lé du sens où, comment dire ça, mi èm bien éséyé. Ouais, ouais. Mi èm tout type, tout style de musique. Ouais, ouais, ouais. Mé apré, a in moman doné, mi di amoin, té, la, i fo mi dékouv ot shoz osi. É pi, ben, pa tout le moun i fé séga. Pa tout le moun i fé maloya. Bien sûr. Ah ouais, ouais. Mé mi oubli pa. Bon, mi oubli pa mon île, mi oubli pa mon nation, konm i di. Bien sûr. Mé m'avé anvi d'éséyé, tout simplement, é d'apré ou, pou pouvoir travèrs lé zoséan, kit in ti pé La Réunion, i fo osi fé d'ot shoz, é pa rès solman avèk le séga. Ah, bien sûr. C'est sûr, parce qu'après, moi, c'est ce que mi di amoin. Tout le moun i vé déjà passer, ben, changer de rythme et de son, quoi. Passer un R&B ou fé de l'afro trap. Mais directement, sans passer par séga. Mé moin, sak ma di amoin mintnan, ma di, té, ben, ou koné koué, toultan nou éséy fé bann stil de mizik par laba. Oui, lé bien. Mé pétèt ke si i fé an sort ki ramèn osi desi nout fors anou, nout séga é nout maloya. Ouais, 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 ouais. Donk la, mi di amoin, té, alé, fé in pé tout type, tout stil de mizik. Konmsa, apré, ben, dirèkteman, ben, i koné ke Emmanuelle Livara i sort La Réunion. Ouais, ouais. Alor, Emmanuelle, juste di amoin konmsa, ah, pou fé tout sé type de mizik la, in, pou pasé du séga, l'R&B oubien l'afro trap, sé ou ki ékri, sé ou ki konpoz, tout, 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 tout ? Ben oui. Ben oui. Alor, non. Déjà, mi tien kan mèm a présizé, par exemple, ben, dessus l'album, zot va retrouv un, deux titres un peu rythmés, genre R&B ou un peu afro ou autre, hein, mi koné pa moin, un peu jazz aussi, konm i di, hein. Ouais, ouais, un peu jazz aussi, ouais. Ben, ma eu l'occasion déjà, d'une part, ben, de travailler avec Black Duck. Ouais. Black Duck, en fait, le morceau i apèl Kom ou lé. Ouais. Lé vréman super, en fait. Lé vréman génial. Pou sèt i koné pa Black Duck, en fait, li fé dé son pou Pixel, li fé dé son pou Oliane. Ouais, ouais, ouais. Et voilà, ben, c'était vraiment une belle échange. Et aussi, ben, sur l'album, on a eu d'autres titres aussi que ma la bossé avec Wako. Ouais. C'est un gars de Saint-Benoît, mi fé, ben, de l'Est, mi fé un petit coucou. Et aussi avec Soprason, Soprason, ben, tout le monde i koné, hein. Que tout le monde connaît, bien sûr. Tout le monde connaît. Ouais, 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 ouais. Voilà, ma fé an sort de gardé les mêmes, mais Black Duck, pour moi, c'était aussi une nouveauté. D'accord, alors voilà. Une autre manière de travailler. Ouais, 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 ouais. Ces derniers temps, comme je disais tout à l'heure en préambule, que votre actualité musicale est quand même assez bien chargée. C'est-à-dire que souvent, i voi aou actuellement parce que ou sort quelques clips aussi ces derniers temps-là, hein. Oui. Et est-ce que ou la compris que l'image était plus importante que le son, ou les deux étaient similairement importants, ou bien sinon c'est parce que c'est l'actualité du moment qui fait que, ben, là, actuellement, c'était le temps pour sortir. Et puis nou lé en fin d'année aussi, peut-être, non ? Ben oui, c'est sûr. Mais après, mi tien à préciser que l'album, là, quand même, ma eu un an de préparation. Un an de préparation. Les amis i koné, donk lété dur. Mais après, ben, oui, effectivement, nou la bezoin du visuel. éfèktivman, oui. Voilà, hein, li marsh, mé le son, sé vréman out domèn de prédilection, ou la grandi ladan, ou lé né dedan, dan se son-la, hein, se son bèrsé par le séga, par le maloya, par tout nout mizik lokal isi, via out papa, via maman osi, ben voilà, ben, ou koné koi ? Figir aou ke desi lalbom Mon Linivèr, moin la fé in duo avèk mon momon. In duo avèk momon. I apèl Nout Pasion, ke David Louisin la ékri pou nou. É ben voilà, ma di, té, ben, lé ankor pli super parske bien, mi di, momon, mi èmré fé in albom, mi èmré ke nou ékri in morso. Mé momon, an fin de kont, li néna in manièr d'ékrir ke moin, mi néna in not manièr d'ékrir, lé diféran. Donk, toultan nou té samay. Ah, donk, ou pran in tir. Toultan nou té samay. Mi fé, té, la, koman mi sa fé la ? Mi koz èk papa, mi di, papa, la, néna in problèm, hein. Mi vien ékri in morso èk momon, momon i koz in not manièr, momon i vien pa dan mon vizion, moin mi vien pa dan son vizion. Mi di, oh, je vous aime, mais il faut que je trouve une solution. Donk, ou parti voir David Louisin. Parti voir David, ma di, David, té, frèr, la, néna in problèm la, mi gingn pa. David, voi ali le matin, fé in morso pou lapré-midi. Ou koné koi ? Ma la ariv son kaz, 10 minit apré, le gars i di amoin, Manou, alé déor. Alé, ou revien dan in instan é inkièt pa. Le son lété la, le tèks lété la, ma fé, té, ben, lé bon, ben, lé cool, ben, lé zénial, ben, lé super, ben. Donk, in morso avèk momon, in omaz, alor. Ben oui. É pi osi, desi lalbom osi, mi tien osi a présizé ke ma fé in dézièm duo. Sa, sété vréman voulu avèk in om vréman èksépsionèl. É pi, mi an profit ke sé moi de désanm osi, hein. Donk, bone fèt Kaf Kafrine zot tout. Pou bien égzanp. Ben, ma fé in not duo, in dézièm duo avèk Nono Kiltir. Ah, sa, vréman, sété, waouh, sété magnifik. Mé la, sé dan le maloya, parske Nono, sé in janr de, voilà, sé in janr de jazz maloya, an fèt. Poukoué, an fèt, le morso i apèl Zina ? Donk, ben, ou koné, défoi, dan mon bann ti tourné mizikal, on va dir, dan lé asosiasion. Non, dan out délir mizikal osi. Non, la, té pa délir, la, té pa délir, la, sé in tourné mizikal, vréman, la, k'ou la rankont, voilà, ma la fé in rankont avèk in dam. Voilà, i apèl Zina. Zina. É donk, la dam, an fin de kont, ben, èl lé a mobilité réduit, èl la koni bonpé de sousi dan sa vi, ben, problèm pèrsonèl, an fèt. É le madam, ben, li di amoin konmsa, moin la ékri in liv, mé mi èmré ke sé ou ki ékri la shanson. Mi di, Miguel, mi fé, madam, amoin ? Mi di, koi, sérié, madam ? Madam ! Pou di amoin, vi, ma fiy, parske li voi ke mi bouz, li voi ke moin lé motivé, an fèt. Koné, défoi, ou fé le son, ou ékri le son, oubien ou sava, ou travay, mé le bi osi, sé de batay pou son, ben, pou son bébé, pou son bébé mizikal. Parske lé pa fasil kan ou na pa in boit de prod, hein, é mi vé dir, ou soi ou sava sou bat é tou, mi fé apèl a dé pèrsone prosh pou pouvoir èd amoin, mi vé dir. É donk, ben, sé a se moman-la, mi di, té, ben la, i fo mi fé duo-la avèk Nono. Ben, mi fé in ti koukou isi a Zina ki vien de Kanpouston. Dakor, alor. É ben, Zina, ben, mèrsi bokou parske le fé d'avoir lir out liv, vréman, la donn amoin la fors. Tou sinpleman, listoir, i rakont dan tan lontan koman té dir, ou konpran. Ben, déza pou gingn in boushé manzé, déza pou, ben, pou zot édikasion, lété pa évidan, ouais. Sé in madam la sou bat osi dan listoir. É ben, ma fé apèl a Nono pou ke i rakont anou son pasé. É voilà. É Nono la ékri le morso ? Non. Nou té a dé. Amoin èk David, nou la ékri le morso. Nono lété intèrprèt sur le morso. Dakor. Mé i fé vréman plézir le fé de voir ke néna dot artis i vien, ouais. Amoin, mi èm sa, moin. É si mi konpran bien, shak morso de out album, sé in avantir. Ah, sé sir, té, in avantir, hein ? Défoi, té dir, hein ? Té dir, hein ? Ok. Ouais, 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 ouais. Non, mé ouais, non, ou konstrui tout sa la, na dé o é dé ba. Na dé ba é dé o. Ouais, ouais, ouais. É na dé moman osi ou, a in moman doné, ou fé in ti pé konm Manimal, la, la parti, la revni. Ah, ben oui. Sé in vid, a in moman doné. Ah, ben oui. Hein. Apré, sé in vid, bonpé. Ouais, ouais, ouais. Ah, ben oui. Na défoi, i ariv pa, non, mé apré, mi vé dir, sa, mi fé an sort osi, ben, ou koné, le kopin lé la osi, ou konpran. Donk, i èd in bout. Ouais, ouais. Mé mi fé touzour an sort, moin, sé, ma la bezoin d'ékrir. Sé konm in médikaman, ma la bezoin d'ékrir, ma la bezoin de shanté. Ouais, ouais. É pi, mi di pa ke mi shantra zamé lé shanson dé zot, hein, bien souvan, mi vé dir, ma shant shanson momon, David é tou, voilà. Mé mi san amoin le bezoin d'ékrir, le bezoin de shanté, mi sé pa, lé konmsa. Si mi fé pa, ben, mi lé malad. Ah, ouais, ouais. É le morso Èk ou la, lé arivé kan sa ? La été ékri kan sa ? Èk ou ? É par ki ou par ou ? Lé par moin. Oui. Alor, Èk ou, sété dopi juiyé 2017. Ah, lé résan, alor. Lé résan. Ouais, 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 ouais. Juiyé 2017. Atansion, ou devien konm David, hein, sétadir ou lèv le matin, ou ékri in morso le soir, pa talèr, hein. Ah non, gars-la, gars-la, lé sérié, sa. Mé non, mé gars-la, lé sérié, sa. Ouais, ouais, lé sérié, lé sérié. Sé in mèk sérié, hein. Ah ouais, hein. Donk le morso Èt ou, i dat pa de lontan, juillet. Oui, juillet 2017. 17, ouais, donk, apré, koman sa se fé, koman sa se fé, mi di aou, ben, dan sèt périod-la, mi té o boulo, mi té avèk dé kolèg, zistoman. Épi, ben, lavé in kolèg amoin ki té apèl Christian, ben, li té vien rakont amoin son zistoir. Ouais, ouais. Donk apré, lavé dot kolèg osi, ouais, Carole, Joanne, mi sit in ti pé le non, mé sé pa, banna va konèt amoin. É par rapor a sa, an fèt, mi di, ben, la, fo mi ékri in zoli shanson, voilà. Donk, ou koné, le fé ke i koz èk ou, diskit, é amoin, mi ékout, mi ékout, mi di, té, mé kosa i ariv amoin, ben, sété, mi lès lé mo dan la tèt, épi, ben, ou koné, lé mo i devien shanson, i devien mizik, mi fé, té, ben, ouais, ouais. Alon fé ti déklarasion lamour la, alon viv an Christian Grey, alor. Ouais, ouais. Alon fé 50 nuances d'amour. Ben, la, Nicolas, ouais, parske la, dernièr foi ma gard le film, sé 50 nuances de black. Ouais, le film, sa, sé in parodi du film, ouais, ouais. Ok. Ouais, ouais. É ben, ékout, sak mi propoz, sé ke Richard lé pré lot koté laba, hein. Moin, mi poz in ti kou mon mikro, té, atann, mi fé in ti big up a Richard, hein, parske Richard i ékout. Oui. É le gars, i koné dirèk le son, kèl not, do, ré, mi, fa, sol, ousa i mèt. Ouais, sé pou sa i travay isi. Super, sa, super. Ah ouais, sé in bon marmay, sa. Ouais, ouais. Le gars, i ékout, koné tout, kouyon. Ouais, ouais, sé magnifik. Ouais, ouais, voilà, exactement. Chez Piment TV, nou néna du bon, nou néna la kalité. Non, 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 non. Tout, sa part de l'image, au son, en prenant avec les capteurs, avec tous les monteurs, ouais, tout le monde. Mé pa mal ba pou rien. Ben, ékout, ou lé konm ou lé, bien, ba, ou konm ou lé, hein. Shanj pa moin. Shanj pa ou. Rès konm ou lé. Shanj pa moin konmsa. Défoi, mèm in pé le molé i gonf in ti pé, hein. Non, pa la sheviy, le molé, moin, hein. Non, mé Jean-Claude, non, non, omoin, ou koné koman ou lé. Voilà, mi koné. É omoin, sé ou mèm ki kritik. É mi revandik. Voilà. É mi pran mon gitar, alon fé in morso. Lé bon ? Èk nou ? Èk ou ? Èk, ah oui, èk ou. Èk, bien èk nou. Èk nou. Lé bon. Alé, Richard lé pré la, sa va. Lé bon ? Alé, tout de suite, alor. Tout i éspas dan mon pansé. Koman mi va fé pou pa émé ? Tèlman la fors lo kèr lé vré. Poukwé ma pa koni aou avan ? Oparavan, ma fé sanblan. Sa sé tout mon vérité ke moin la pou dévoilé. Èk ou, lamour li lé réparé, ou koné, kan li lé menasé. Èk ou, lamour li lé osi konpliké. Mé sé ou k mon kèr i vé. Èk ou, lamour li lé réparé, ou koné, kan li lé menasé. Èk ou, lamour li lé osi konpliké. Mé sé ou k mon kèr i vé. Lé bèl, na pa bezoin kozé. Tout lé évidan pou nou té dwé. Ou réponn tout mon pansé. Moin la poin le tan d'èt déprimé. San k mi konpran ou la fine arivé. É ou gard amoin dan zié. La mi voi la flam d'amour briyé. Èk ou, lamour li lé réparé, ou koné, kan li lé menasé. Èk ou, lamour li lé osi konpliké. Mé sé ou k mon kèr i vé. Èk ou, lamour li lé réparé, ou koné, kan li lé menasé. Èk ou, lamour li lé osi konpliké. Mé sé ou k mon kèr i vé. Èk ou, lamour li lé réparé, ou koné, kan li lé menasé. Èk ou, lamour li lé osi konpliké. Mé sé ou k mon kèr i vé. Mé sé ou k mon kèr i vé. Eh ben, nous revoilà, nous revoilà. Eh oui, ala nou la. Après ce morceau-là, ou bann morso lé bien ritmé, ouais. Oui, néna de tout, ouais, ouais. Ah, ou sé morso pou dansé. Mé défoi, ou pran dé ti morso osi pou slowlé. Nana, nana. I di Slowly, sa, mi koné pa. Bin, nana. Nana osi. Nana, mon nana. Nana dési lalbom, le sinkièm tit i apèl Kom ou lé. Ouais. É osi in son avèk Wako, ouais, i apèl Ifan. Dakor, alor. Ouais. Hein, ouais. É ma romarké ke kèlkefoi osi, ou i èm bien l'a cappella. Té, mi ador. Mi koné pa si i di l'a cappella, sé a cappella, an fèt, se mo-la. Sé in mo italien, sa, ou koné, a cappella ? Vas-y. Ouais, a cappella, sé in mo italien ki vé dir chanter dans des chapelles. Bin, mon nana, bin non. Parske lontan, avèk in mikro, té shant dan lé shapèl. Bin oui. Hein ? É bin, a cappella, ma romarké ke défoi, i èm bien shanté san mizik, konmsa. Oui, oui. Hein ? Ouais, ouais. Ou ariv a poz out voi konmsa, san mizik. La mizik viendra apré, pa grav. Oui, mé ou koné, kom mi zoué pa d'instriman, mi grat in pé piano dan mon koin. Ah ouais ? É pou moin aprann pèrsonèlman, ouais. Mi zoué, voilà, pèrkision. Mé gingn gro doi pou in fi mol, ouais. Ouais, ouais, ouais. Mé mi vé dir, bin, mi fé la la la. Fé la gitar, i fé mal le doi. Bin, mi fé la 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 dési téléfone, mi fé la la la, la la la. É apré, mi poz, ouais. Ouais, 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 ouais. É apré, voilà. Mé, quoi qu'il en soit, i fo demann de lèd, an fèt. Ouais, ouais. I fo pa rès tousèl. I fo travay avèk dé jan konfian, dé jan sinsèr. É i fo avoir lèspri d'ékip. Mèm si défoi ou trouv k'ou gingn pa zoué l'instriman, ke ou na du mal a fèr si ou du mal a fèr sa, bin, alé ousa avèk sèt la pou, sèt i èd aou, an fèt. Alors justement, avec cette équipe-là, hein, avec cette aventure, hein, avec les Mauriciens. Oui, ben, alors, raconte un petit peu. Ben, écoute, ben, avec les Mauriciens, on a eu un super partage, moi. Ou koné, sé l'océan Indien, hein. Comme avec les Malgaches, comme avec les Seychellois, partou, moin, mi kif, moin. Ou parl le mèm langaz ? Ben oui, mé bon, nou koz pa le mèm kréol, pétèt, sé diféran. Ouais, mé nou konpran, nou. Mé mi vé dir, nou na le mèm véku, listoir, lésklavaj, é la, mi konpran, la, mi vé dir, sé le mèm véku, le mèm pasé. Ben, avec les Mauriciens, c'était vraiment un super échange. Déjà, d'une part, le premier morceau, il était avec Ken Chavry, que m'a pu, ben, faire la rencontre déjà avec David Louisin au départ, et aussi, ben, avec Yannick Nightprod, que lui aussi, il fait mes clips. Et puis, ben, par rapport à ça, étant donné que mi té an vakans, ma di, té, ben, sa va voir Gérard, lui, ok. Mé mi èmré osi dékouv in ot pèrsone. Ben, la ni konmsa, é an juiyé, Nightprod la fé le clip Mon Lamour, mi remèrsi ali vréman pou son travay. Enregistré chez Ken, hein, avec Ken Chavry là-bas. Ou koné ke Ken, sé in gran kuizinié ? Arèt. Ah oui, oui. Li fé dal pouri. Non, li vni kuiziné, sé shé nou. Li fé dal pouri. Oui, oui, la semaine dernière, enfin, là, il y a quelques semaines de cela. Kosa li la fé, non ? É an fèt, i paré ke li ariv a fèr bonpé de shoz. Par kont, in trik ke li èm bien, sé boukané. Mé solman, li èm pa boukané laba, li préfèr ashté boukané La Rényon, amenn laba, parske i paré ke le boukané de La Rényon lé méyèr. Ah ouais. Kom li di sa, mari zoli, sa, boukané La Rényon, mari zoli, sa, mari sérié. Mé mi fé osi in gro koukou, in gro piouk mèm a sa fanm. Ouais. Cathy. Cathy. Parske Cathy, vréman, ma la adoré l'échange. Ouais, ouais, ouais. Elle est vraiment magnifique, elle est vraiment simple. Humainement, li lé la, koi. Un super morceau dernièrement, chanté en créole de La Réunion. Oui, ma vi sa. Hein, avec deux versions, une version mauricienne, une version créole de La Réunion. Version créole de La Réunion, nou la fé le clip nous-mêmes directement un soir, vite fait, en fond noir, comme ça, un clip qui marche très bien actuellement parce que un clip ne peut marcher que si la personne qui chante a une très belle voix. Et Cathy Martin a une très belle voix. Oui, mi avou. Ouais. Très, très. Hein, et puis après, il a fait aussi un duo avec David Louisin aussi. Ah, moin ? Oui, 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 il y a quelque temps de cela. Mé poukosa ou di tout de suite, di pa tout de suite ? Non, mé na tré lontan. Ah, excusez-moi, parske normalman, le projet de refaire un autre. Oui, oui, oui. Alors, il fait, juste pour basculer sur quelque chose, hein, ces derniers temps, nou la vi aou beaucoup en duo, en featuring, en featuring, hein, avec d'autres personnes. Sa, ou i èm pa la solitude sur un plateau, non, pas forcément. Ben, le dernier duo, lé avèk Tipay. Oui. Vréman, té magnifique. Ben, an fèt, o dépar, ben, nou la désid anou, ben, ou koné, a fors kozé, ben, apré, ou devien kamarad. Ouais, ouais. É la, mi remèrsi vréman Black Tea avèk Nero d'avoir fé le son pou nou, d'avoir èd anou osi dan tout sa. Mi fé osi in gro koukou a Willy Incana, ke li, ben, le gars, li, de son koté, li fé an sort, ben, de donn la fors bann jenn, an fèt. Lé jenn ke la bezoin, ou voilà, mi èm bien son asosiasion. Kritik i fé avansé. Sa lé bèl, sa. É ma la èm vréman son échanj, an fèt. Donk, Willy, mèrsi ankor, mèrsi ankor, Tipay. É ben, marmay, si zot i vé osi shanté, ben, kontakt bann gars kom Willy, an fèt, parske banna i donn vréman la fors, la. D'accord, alors, d'accord. Ouais. Et le titre, Mon amour pour vous, ouais, dans l'album aussi, toujours ? Toujours. Hein ? Oui. Alors, ce morceau-là, un séga aussi. Un séga. Un séga aussi, hein. Mé dési lalbom, na pa ke séga, hein. Oui, na d'ot shoz, hein. Oui, mé nou té pé pa fé tout zordi, donk, hein, voilà. Mé nou va revnir lané proshèn, dan kèlk moi. Lané proshèn, dan kèlk moi. Voilà, mintnan, ou koné shomin. Oubien ma ni manzé karéman la. Voilà, exactement. Avèk mon bann mizisien. Ben, nou koné. Ma ral mizisien, ma ral bann momon, papa, tout. Voilà, voilà. Ma di, ah, sé, vien kou. Vien manzé la kaz. Non, vien fé kui. Vien fé, ah, non. Ah, moin, par kont, ah, moin, si ou vé, mi manz. Mé amenn lézot fé kui. Mé si papa vien. bien. Ouais, ouais. Ma di, la sèr, vien fé kuizine, non. Dakor. Alor, Mon lamour pou ou, sé osi in morso isi de dernié album, konmsa, in ti séga. Alor, se séga-la été ékri par ki ? A moin mèm. A ou mèm, hein ? Ouais, ouais. Ouais. Ouais, ouais. La mizik, hein ? À Maurice. À Maurice. Ouais, ouais, ouais. Ouais. Est-ce que sur cet album-là, on sent la petite connotation mauricienne ? Est-ce que les Mauriciens ont une petite façon de jouer, elle est différente, quand même, ouais. Parske kan mi ékout sak Mathieu Gauvin i fé, sak David i fé, é sak le, ben, Ken é osi Gérard Louis i fé, mi voi vréman, ben, na se koté morisien la ke i gingn idantifié, an fèt. Ouais, ouais, ouais. Déza, sé le ritm. Ouais. Déza osi, sé linstriman osi. Ouais, ouais, ouais. Anou, konmsa, ou vé dir, ben, kayanm in roulèr, ben, na pa pran ravane. Ouais, ouais. Sa i shanj bokou dan la sonorité mizikal. Épi, ben, osi, sé la manièr don, ben, lar artistik lé fé. Gérard, ali, li fé an sort ke shak son lé plasé konm in tablo. Ken, ali, li fé an sort ke tout i fé an mod, ben, an mod tula, olélé, olala, alala, lalala, alala. Ben, Mathieu Gauvin, li fé an sort ke lé dan le news, mé ke lé komèrsial, mé ke i gard touzour le ritm batri séga. É David, li fé an sort ke i rès La Rényon. Ouais, ouais, ouais. Lé koman ? Tout le monde est gaillard. Tout le monde est différent, mais tout le monde est aussi bien. Ki ma la préfèr travay, non, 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 mé sa, sé in késtion ke mi pozré zamé, parske konm ou gingn, ou na pa ki zanfan, ou gingn di lékèl ou yèm dan tout sa ? Lékèl lé méyèr, lékèl ou yèm préfèr sèl-la ke lot ? Non. In moman, ou yèm tout son zanfan. Ah, mi yèm tout mon zanfan, mi yèm tout mon zanfan, mi yèm tout mon bann zanfan, Benoît. Tout. Dakor. Non, mé ékout, sak nou fé, sé ke lèr i pas, hein, é pou montr in ti pé sak lé jan ki ékout anou la, sak ou ariv a fèr avèk out voi, ben, nou va lès aou fèr Mon amour pou ou. Ben, pa de sousi. Hein, moin, mi sra dèrièr in ti pé a la gitar konmsa. Lé bon ? Konm toultan, inkièt pa, ou la bezoin, si Richard i bès in ti pé mon gitar, i mont in ti pé out voi, nou noré été bien, hein ? Alé, alé, ben, lé bon, anvoyé. Ok, alor, ben, nou fé konmsa, alor. Alé. Si sèlman mi té koné, mé naï moin la été. Si san ou moin la poin pié, di amoin koman ou la fé. Pou gard amoin dan zié, dopi lé zané la pasé, nout lam lé touzour atasé. Mon lamour pou ou, mon lamour pou ou, sa lé vré. Mon lamour lé vréman sinsèr. Mon lamour pou ou, mon lamour pou ou, mon lamour pou ou. Mon lamour lé vréman sinsèr. Ébin, bonpé i koz san mèm savoir koman la déroul nout zistoir. Moin la viv la traizon, mi té avèglé par la pasion. Bondié, moin la priyé pou aksèp sèt la arivé. Mé Bondié, moin la priyé pou pi pléré. Mon lamour pou ou, mon lamour pou ou, mon lamour lé vréman sinsèr. Mon lamour pou ou, mon lamour pou ou, sa lé vré. Mon lamour lé vréman sinsèr. Mon lamour pou ou, mon lamour pou ou, sa lé vré. Mon lamour lé vréman sinsèr. Mon lamour pou ou. Mon lamour pou ou, mon lamour pou ou, ah, mon lamour lé vréman sinsèr. Ébin, nou rovoila, Manuel. Été, Jean-Claude. Voilà, hein. Ou la vi ke mi apèl aou Emmanuel zordi, pa Manuel, hein. Non, mé voilà, lé konmsa. Voilà, parske moin, mon ti nevé i apèl Manuel. Manuel. É toultan mi kri pa li Manuel, mi kri Maniel. Oté. Hein, Maniel. Oté. Oté, lé gayar, Maniel, hein. Mé pa grav, sé in zoli prénon, sa. Bien sir, sa, sé le nom Bondié, sa, non ? Ben oui. Emmanuel. Ben, hein ? Dieu parmi nous-mêmes. Ouais, le nom de Jésus. Ouais. Voilà. É donk, nou lé toujour dan sèt émision Koz pou nou. Nou la koz in ti pé zordi, nou la parl in ti pé de dernié album, nou la parl osi dé shanson k'ou la fé avèk La Rényon, avèk Maurice. Sé pétèt in pé to de poz aou sèt késtion-la, mé ou koné tout zartis i rès pa lé bra kroizé, i avans, na dé projé, i projèt azot in ti pé dan le fitir. Oh, sé koi in ti pé le fitir la, dan lé moi ou lané ki suiv ou proshèn ané ? Déja, fransman, mi va di, hein, mi èmré bien refèr in duo avèk mésyé David Louisin. Ouais. Parske, ben, le promié lé la, mé la fine alé. Fo èt dan la nouvoté. Épi nora, ben, d'ot duo an préparasion, mé sera a lékstérièr de La Rényon é de la Frans, bien sir. Mé la, mi va lès azot la sirpriz é mi va lès azot dékouvrir parske tro kozé pa tro bon. Dakor, dakor, dakor. Pa tro bon. Ouais, é avèk tousa, osi dé sèn. Ben oui. Ou fé parti de sé jan ki tou lé semèn, tou lé week-end lé déor ? Hein ? Tou lé week-end i sort parske na dé prestasion a droit, a gosh. Sa dépan. Na dé périod osi dan lané osi, non ? I dépan. Ouais. Par égzanp, moi novanm, na pa rien. A Tousin. Non, vréman, i dépan dé sézon, hein. Bien souvan, ou lé kontakté, bien souvan, ou lé pa kontakté. Amoin, fransman, amoin, i dépan. I dépan. Ouais, ouais, ouais. Mé apré, ben, mi remèrsi kan mèm le piblik ki, ben, ki rès konèkté, ki rogard Piment TV. Ben, mèm Maurice, Seychelles, mi té dèrnièrman a Rodrigues, ma vi ke demoun i fé, ah, ma la vi aou laba dedan la télé, tousa, i fé plézir. 45 000 pèrsone laba, 40 000 ki rogard la télé laba. É ben, déja, konsèr fitir, déja kalé. Moi de mars, Gérard Louis i vien o Téat Sin-Zil pou fété osi, ben, son anivèrsèr mizikal, donk dopi konbien ? Si mi tronp pa, ben, plis de 20 an, déja. Ben, apré, nora osi, ben, d'ot konsèr, mé ke lé an préparasion. Épi la fin de lané i ariv avèk dé prestasion privé osi. Oté, la fin de lané i ariv, dé prestasion privé. Atann, atann, ou, la prestasion privé, mé mi vé di momon. Oui, in ti mésaz a di momon. Lanivèrsèr momon. Ben, bon anivèrsèr, momon, mon amour, mi èm aou for. Épi, ben, 20 désanm osi, si i pas ankor tonton Alain de la Frans, bon anivèrsèr osi, mi done aou la fors osi, donn ta la fré la. É sirtou, ben, sak mi néna a dir, sé ke, ben, Jean-Claude, oté, dopi moin la komansé promié album, ou la akèy amoin pou mon trézor. La, zordi, moin lé dan mon linivèr, ben, ou akèy amoin parfètman bien. Mi remèrsi aou vréman parske ou donn kouraz, ouais. É i fé plézir parske, ben, si ou té pa la, Piment TV té pa la, Richard té pa la, lékip té pa la, ben, tout le moun té pa la, an fin de kont. É la, mi fé in zoli déklarasion, ben, mèrsi, vréman, ben, d'èt koulé, Malbar Vantard, pa grav, i èm la kaz, mi konpran, mé si demoun i koné pa ou, i fo ke banna i aprann a konèt aou avan de jij aou. Nou tout isi, nou lé konm in shèn. Sof ke moin, mi lé pa in mayon. Moin, sé la soudir ki soud lé mayon. Ben, Jean-Claude, ben, la, toultan mi di mèrsi piblik, mé la, mi di, Jean-Claude, mèrsi pou la fors, mèrsi pou tout, é pou troizièm mi va ni, kan la bezoin de moin, moin lé la, mi tienbo, mi larg pa, mé mèrsi infiniman. Dakor, mèrsi aou osi, alor, hein. Ok. É koman i fé pou zoinn aou la ? Fo, sé demoun sa pa apèl anou, bien, non ? Ben, déja, ou pé alé dsi Facebook. Facebook, sur ma page officielle Emmanuel Ivara, sur Instagram aussi. Et puis, ben, ou pé kontakt amoin osi dirèkteman sur le numéro qui s'affiche tout en bas. Anba la ? Exactement, mé i fo mi di aou, hein. Mé avan mi di aou, i fo... Ah, lé bon. Ah, li fine konèt, li rogard. Mé lé bon, voilà, rogard, li di, li fé. Richard i koné tout zafèr. Voilà, mi di pa tro, tro, konmsa, zot, konm a fors, zot rogard lémision a shak foi pou ke zot i koné le numéro ki s'affiche. Dakor, alor, ok. Oui, mi di pi, ben non. Merci beaucoup, Manuel. Té, ben, merci beaucoup. Bisous, bye, piouk. Joyeux, joyeux, zot tout. Ou koné ke se bisous, bye, piouk la, la fé du shemin, ke a shak foi ke nou fini in émision de kuizine, mintnan, lé ékri desou, bisous, bye, piouk. Hein, ouais, ouais, ben, mé kontan. Ti truk in pé an fin, anba, lé ékri, citation d'Emmanuel Ivara. Ah ouais. Ékri an pti, oh, sé pou sa mi voi pa. Voilà, sé pou sa ki voi pa. Mé an tou ka, lé ékri. Té, ben, mèrsi bien, mèrsi. Ok, alor, ben, nou artrouv la proshèn foi, alor. Pa de problèm, hein, déza, mi sa ni manzé, alor, hein. Mé bon, dakor, ou koné le shemin, hein, vien pa tro lontan parske na lé tshé in ti pé, pa bonpé sèt ané, mé la, in ti pé kan mèm. Mé lé bon, ben, ma ral shanpagn. Lé bon. Lé bon ? Dakor, lé bon, alor. Ok. Alé, bisous a tout. Nou artrouv la proshèn foi. Alé. É bone fèt osi. Bisous, bye, piouk. Nou osi, nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision de Koz pou nou sur Piment TV, canalaustral.tv. Alé, à bientôt. koni aou avan. Oparavan, ma fé sanblan. Sa sé tout mon vérité ke moin la pou dévoilé. Èk ou, lamour li lé réparé, ou koné, kan li lé menasé. Èk ou, lamour li lé osi konpliké, mé sé ou mon kèr i vé. Èk ou, lamour li lé réparé, ou koné, kan li lé menasé. Èk ou, lamour li lé osi konpliké, mé sé ou mon kèr i vé. Lé bèl, na pa bezoin kozé. Tout lé évidan pou nou détruir. Ou réponn tout mon pansé. Moin la poin le tan d'èt déprimé. San ke mi konpran